Alla bio dirif Shabrian egleaf na nuochta as America dan koigulaid ag fawr raviles na diog Smaile an picture chlúdach a New York Times in jofniad vekinship an end an chorusráide sin. Bhí soort in Iraq idir nuamhrach agus Amazon. Tá agah gur be Amazon ceant na mórtholachtaí na peardaí mór díolacháin líne. Agus bhí nuamhrach i gcéire dreasachtaí a chur fáil de Amazon techt go cantar in Queens ach ceir do hála ná gur agriú agóidí in Amazon agus déir Amazon inis go bhfuil siad ag caitheamh campus nuamhrach i dtreapaisigh agus mar sin táthar ba siad ag tógáil na 5,000 agus 20 postanna a beartaíú de Queens agus ceirtíam focail táhaim go leisciil caiimiad organ seo. Scap, yeah, spray, yeah, stocha. Ag leathan na bostannaí go saomhannaí agus láiseachaí eile in nuamhrach. Bhí an governor Andrew Cuomo agus an mayor Bill de Blasio bhí in Airce chéile go minic I ré an nocol gur cheart Amazon a tharraingt go nuamhrach ach nuis seo cailúint dochreid, cailúint mílteanach don bhirt. Ach grísús tócha do forrásathe in nuamhrach go dreamna het deise a hasannaí an campus seo le fada. Bhí sin nó rac le tamil margheall na dreasachtaí a chuireú fáil agus bhí daoine rágamach nuamhrach I gcíc níos mó as an campus seo a tharraingt go nuamhrach ná mar bheith Amazon a gcíoch. Beagán cosúil leis na staideannaí bhíorchlifa seo a thógtar timpeall na tíre chostas an cháiní córa agus nach ní an fórne a riamh. Focail eile tá testa bheith man is go leisciil. Seo ceantar nó fáhannaí bhfuil méid anna seo. Na sanna cheadúmas na sanna cheadúmas bhíorchlifa. Sé hála fríráda ceart ó Loch na Hite Clé. Grúirt mé sé deise, tá fatíos an grúirt mé deise ach Clé bhí gceiste gom. Leanna mé raí tá ár Uachtarán na Stáit Unithe chun éigeandáil a gharm chun an balla cracáilte seo áil nó muoinú don bhalla seo áil.
Cíneise an bille chun an dara dúna síos cheachint ach feicimid cólan más cadach dom an termar sin úsáid cólan bunreachtúil ag techt I dtíobh an bhála seo teamalín. Dir Trump nach bhfuil polaitóirí testáil waidí smó racha sé timpeall ar a ggógáil gaithfí sé éigeandáil agus tíofa sé an bhála. Seo réamh hampla ní sin in terma tóim seo mé arás an lorg. Asach. Mé scríb sin síos mar is fiú é. Gofinne man termar sin I phléile Paul Donnacha le déanaí. Fasach. Seo fasach nach bhfuil aine testáil, mar testáil waigéine. Testáil waigéine. Mar, más féidir le Trump fasach gam leis cíl éigeandáil gharam. Is féidir le héan uachtarán éigeandáil gharam a réan chúise be. Ní léine cíir sin. Ok. Lean na maid zerai. Cédal atas an nuíocht. Is cosúil go raibh díospóireacht sa bhliain 2017 teachar sléitimh gohfuil an tamadan seo na uachtarán na 2 bhliain na breise agus 2 bhliain leis. I measc effigeach federálacha Trump a bhrise. Bhíthas imníoch agus búrtha faoine iompais. Bhí daoine faiteach go raibh sé ag obair go feasach nó I ngáinis don Rúsí. Agus dá réir sin bhí si de gira an 25 leasú don bhonreacht agart. Ok, Trump. Bhí sé gceist ag muintir Trump sláire óstáin nua a oscailt I America faoin anam mar nó fud na Stát Aontaithe a chuirú deire leis blean sin de bhár polítíochta is cosúil deir a bhaintir. Ní léana deile le ráthagam. Tá bliain iomlán an ó tharla an sléocht scaile in Parkland, Florida. Ar athraíú éonrad. Ní ar athraíú fáilte America. Scíal úpásach traghaiteach as Guatemala. Is cosúil go raibh scail / príosún do chalíní tríblóideacha. I dríblóid ní sagam ceann den is scailní seo. Éon or las duine cinnt tine, más chalíní tríblóideacha iad. Ach os rud é gorscail speisialta hí na dorse go léir glasta agus ní rá na pólíní sásta ggóil isteach agus iad a hábhail ní sagam céim fáil ní léimíonn scéalin na iomlán. Dan na pólíní ní nóimead neann na scréachanna ón tríomhistí sulinneachar siad isteach. Corisce Morlán an doris onas nach nóch siad a láva. So is pólíní sin. So bás luiscneach cearacha héan chalíní slána scéalaí úfosach. Tá plean parlamentis in Egypt chun plean cuimseach chun Rialtas Abdel Fattah el-Sisi leathnú fada chur leis go dtí an bhliain 2034
Sin déan lehas leitanis agus cuacht an adam a chúdú nó a chuisreachan sa polítíocht troch smaoine. Ach ar nó tá is mai le rialtas an iarthar an rialtas seo buiad an bráithreachas islamach a brisú nor bé rint bliantóin. Ach bhuair siad an toghchan. Sin an déanlas. Mana bhuithe tú an freagra tá weit choristeach an airm nó bíoch a toghchan agad. Okay, William P. Barr, session or daine nuan stát éantathe. Jarrahí an Shanadé. Da rare tréfse, bhí sé an ordaine henne, mar ceanara an na runne dlíagus kirt. Bei sé tuairteáí ceistena ochracha ina measc fisrúchan Muller. Well, tá Airbus rééis a rá go gcuirfí siad deire leis an A380. Ba Íntas? Wat mé íntas isteach? Íntas innealtóideach fiú má ba slugga mór breos le freisin. Ach deir sé balú an omaíocht a tháinegas marall an slí a detil daine. Níl mór an eile le ráthagam faoin. Ceart go leor. Tá leabhar tróran ag scríbneoirí ealaíne le páistí do Hailí a chuineál gafa an gheimhre seo le gníomhaíochtaí cultúra. Meas ceolchairmeach í scanáine agus rudí eile. Sin méid. An onan géiliúil agus éithníomhach. Sort is dócha. An onan sinianta agus saonanta. Sort. An onan casa agus fiara. An onan sómas agus súáilce. Rís, sort. Nach rá an terma réascáileán agam go dtí inis. Agus telefís réascáileáin agam le tríú ceithre bliana. Leisciúlacht. Leisce. Is an súisteáil agus túrgan sort sa híal meafrach cibé. Mas cuirpach adwathú tá dwá adwail dúcha. Fásach, ein terma dúsáid mé éistíireach agus é scrífa síosa. Right, sin iad na scéalta móra, sin é an tafad agus sin é mar sean. Múcha mé an tafad seo. Agus ba mi de kaint rís le chéile tásúla agam sar a bhaid. Guim rat dé oribh go léis. Sin a méid. Slán.